nuaing pe panggual pargosi. Upasahat hami ma tiki on tu hamu asa jumolo bain hamu ruhut ni gosi-gosi muna. Tema amang panggual pargosi naing manortor mahami marhite goddang sa bangunan asa talup mahami manortor jumolo ma hubang idohami asa bayan hamu ma goddang alu-aluhon ma tude batasi tolusada tuwakka suru-suruan dohot halak nabadia turuas ni Tuhani baik kamu ma amang. Adorang so di mula-mula hodamang lehet maju molo makatai hita. Mangihuton oputa si jolo-jolo tubu. Ya godang mula-mula si tujuh hono doi tu oputa mula jadi na bolon. Opu raja mula-mula, opu raja mulana. Nama jadiho saluhutna dang binoto nang ujungna. Sian ibana dobonan ni nasaha siangan. Mula ni duhut na marlata, muka dionggak marsuara. Hami pe amang naunggabe halak Kristen dang manesa adat alai napa hotod do uhut paturehon asalam ripas aididok na tua-tua mupat petalutuk sega gadu-gadu anggo rumah ikon hotdo di parbatuna muba pe adat naung buruk ala nungaro adat nai baru anggo soba ikon hotdo tu debata ope amang panggual pargosi bahet damang magodang mula-mula asa songon ni dok ni na tua-tua siajur mula-mula siajur mula topa parsirangan ni aik pardomuan ni hosa sobba ni nama duma sobba ni natinoppa ai debatado nama muka asa martua hita jolma sude hita martua Jesus naunggabe jolma sahat alu-aluna sian ganup natinoppana alu-alu damang ma amang parhite godang mula-mula.
Mauliate ma amang panggula pargosi nunga di baiko amang godang mula-mula, godang ni mula dina adong, godang ni mula topa. Namang ihutusi, bahet damang madihami godang soba-soba, tada dinasian mula jadi, nama jadihos saluhutna. Lau pati bohon soba od di halak Kristen, ditujuhod do godang napa dua honon, tu debata sitolu sada nasun badia. Ay tungido sada hahomion na sumurong, debata na sada alay tolu do dirina, ima debata ama, anak dohot todi porbadia. Si raja idda pati, pajujung-jujung pinggan di hosni mata ni hari, pasahat-sahat soba tua puta mula jadi, asa saut mertua di pamatang dohot todi, debatasi tolu sada suhu hasangapon, di ibana manasa soba ujung ni hamuliaon, ala Jesusido anakna si tobus hajol maon, saat masahala raja ngolu namar hatuaon, aluhon damang ma. Mauliate ma amang panggul pargosi, jojodo di adat nio puta si jolo-jolo tubuh, godang patuluhonon di guari ma godang sahala, asa sanggop sahala raja, ape sahala tua, sipata do di guari godang nahasatian, asa sati madingin sati matogu sudah jolma manusia, di halak Kristen di patibo do godangon, gawe godang ni halak nabadia, na di surgo, sakap di simangelek debata, marhiteon aka halak nabadia. Ala yang go di halak Kristen sahat do peneparsita tungolu na martua, jalan na motong di surgo, rap dohot aka halak nabadia. Bain ma godang ni halak nabadia, asa huelek hami di bata mangaleon habadiaon. Tutu nungata pasahat soba dohot hormat tu pangisi ni Banua Gijang. Saunari mamuka nama godang di Banua Tonga. Aisian panopaon dohot pamasumasuon ni Perbanua Gijang gabe sorang ma tu Banua Tongaon. Dohot hita jolma manusia pangisina. Tada di naung torop maribur na tinop panai, uhut ma situlus dalanna, bahema godang pita-pita, godang simonang-monang, ananaing mga liat mahamin waing, songon parliat ni nati noppa itu dolok tutoruan. Asa anggiat songon nidok ni natua-tua. Tiur dalan boluson, tio aek dapoton. So haribu-ribuan satu ngolu na manotong. Asa anggiat satahi saoloan hita pamajuon huriaon. Jalar tapak ratos mangalo wasoni musu pangago. Bahe ma godang simonang-monang. Anggiat songon nidok ni upasa. Tinaba bulu mabaen soban. Monang maralohon musuh jala talu maralohon dongan. Bae ma godang si monang-monangi. Akup ni nang mangulahon poda di na tua-tua, tapak na do ratos na rin nitahi do gogona. Mangelek do hami tuna mertua debata, asa dileo totong damena, maringanan di baganasan ganup roha, lumumima di hamu hasuhuton marga gultom.
Unang haribu-ribuan hami, unang halipurpuron di namangulahon patik. Dohot lomo ni rohani debata, asa saria satolop tudolok tutoruan, sonang ditarotok hot dame diapuan, alani i, bain madi hami godang dame, godang si boru malim.